asak hkrung ai mungga hpe kalang mi bai htawn shalai na ahkang lu majaw, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai hku re ngu. Mi a nanhte amu madu ni ningbaw ni ma shana mat wa sai. Anhte mali lang na KBC USA ginwang na hpung shawa jahpawng a matu mung, anhte chyeju shakawn ai hku na chyeju dum alu ni hpe mung anhte hkap la nga ai hku re ngu. Dai hte maren sha, anhte shi ning hpring, MIKBC nawku hpung masha ni a chyeju shakawn akyu hpyi hpawng a matu mung alu ni hpe hkap la nga ai hku re ngu. I, alu chyu nga tsun ai re majaw, nkau mi, i, amyu myu tsun ai ni nga ai. Ngai galoi mung tsun ai, alu ngu gaw, Karai Kasang kaw na tinang gade hkam la ai i, chyeju hpe shakawn na jaw ai lam re ai majaw, tinang myit kaw awng sharawng ai rai yang, anhte hkap la ai lam sha re ngu hpe, kalang mi bai kahtap shana ai hku re. Ngu na mayat anhte ndai hka hku, sinpraw i, hka hku shapan, mali hku shapan masing a matu anhte Putao kaw gaw gap ai, dai nawku Htingnu a matu mung, anhte lai wa sai KBC USA kasa hpawng kaw dawdan da sai hte maren, anhte ginwang kaw shang lawm nga ai buga hpung ni yawng kaw na htinggaw langai 100 hku na shang lawm ga, ngu na anhte yawng myit hkrum da sai hte maren, dai hpe mung anhte Pungtau Nhkum Za Kye kaw mai jaw bang sai, ngu mung kahtap nna shana mayu ai. 100 i, 100 kaw na jan nna gade mung chyeju shakawn ai hku na mai shang lawm ai, ngu nna mung tsun mayu hku re ngu, ngut nna ya shana mayu ai lam langai nga ai, dai gaw ahkyak ai. Ngu na ya ndai gaw anhte ya hpang na shata, June shata kaw na anhte galaw mat wa na bungli matsing re. Hpang sai kaw na anhte gade du hkra galaw na i? Sa na lam nga ai. Shu mashi, shu masha prat du hkra galaw na matsing re. I dai gaw lai wa sai kasa hpawng kaw anhte yawng myit hkrum ai hte maren, buga gaw sharawt alu re. Shata lahkawng hta kalang hta nna, anhte hta shinggyim da lu ai lam hpe anhte ginwang kaw na, KBC ginjaw de sa na, KBC ginjaw kaw na, lam magam dap kaw na lit la na, buga gaw sharawt alu hku na shang lawm na matsing re ngu. Asan sha tsun ga nga yang, shawng lam kaw du taw nga ai, anhte magam gun ni a matu madi shadaw alu re. Dai majaw, shata lahkawng hta kalang sha n i, anhte Facebook yu shagu, dum taw nga ai, chyeju dum ai, i myit kaw n pyaw ai nga yang, ndai n pyaw ai ahkying ten hta, i hkam sha lu ai hpe myit kaw sha n hkam sha ai sha, i tinang sha na kaw na, lu na kaw na, jasan da na alu hpe mahkawng da ga, shata lahkawng kalang, nawku jawng kaw sa bang ga, ngu i, dai gaw anhte prat tup galaw mat wa na matsing re. Ya she anhte alu hta taw timung ya du na ra ai ban ni hta gaw, alu rai yang she rai na, anhte kashu kasha ni a hpaji machye machyang hte anhte jaw bang ai lam mung mai byin wa. Mayat tsun ai hte maren, hpang na shata kaw na shata lahkawng kalang, ginwang kaw lawm nga ai buga hpung shagu shang lawm na hku na anhte dawdan da sai hte maren, hpang na shata kaw na hpang na shata lahkawng kalang anhte buga hpung de la sa nna alu shang lawm ga, dai a matu mung anhte laksan kyu hpyi de na anhte ap na re. Hpang sai kaw na gaw, galoi mung tsun ai i, anhte KBC matsing nga hte maren, ngut kre du hkra, shu mashi, shu masha prat du hkra, anhte buga gaw sharawt matsing ngu ai ga baw npu gaw, anhte galaw mat wa na re ngu. Kadai hpang karum na ngu gaw mayat tsun ai hte maren, ya anhte galoi mung chyeju dum nga ai, ya galoi mung anhte n-gup kaw tsun nga ai, ya anhte shawng lam kaw na anhte sai daw sai chyen dum nta masha ni, anhte kanau kana, kahpu kanau, anhte manaw manang ni a matu re ngu hpe kalang mi bai sasan nna tsun dan mayu ai lam re ngu. Grai chyeju kaba sai. Ya dai bat hta ga baw lata da ai hte maren, mungga gaw hpung shingkang rai nga ai. What is the glory? Glory is the word of God. Dai rai nga. Mungga gaw hpung shingkang re, hpung shingkang gaw, hpung shingkang hpe mungga kaw mu lu ai. Dai lam re, Pru Mat Wa Ai Laika daw kaba 33 hpe mahta nna, i, dai bat hta anhte kalang bai jawm myit yu ga, ngu na yawng hpe lajin yu ai. Lai wa sai, ga baw hta anhte daw kaba 31 kaw na 32, i, Mawshe gaw daw bum ntsa kaw Karai Kasang hte 40 ya tup ga shaga nna tara kanu shi la ai, jep ai tara ni hte sum ni hpe gara hku gaw gap ra ai, hkinjawng ni hpe gara hku san seng ra ai, ngu ai lam hpe Karai Kasang akri akrai tsun dan ai. Mawshe bum ntsa kaw grai bungli law taw i, htaw bum lagaw kaw nga ai Israela amyu sha ni, ningbaw wa n nga sai re majaw, galaw na lam n nga ai, rau taw ai. Rau ai re majaw hpa galaw wa i, anhte yawng chye ai hte maren, i, ja dumsu galaw nna, ja dumsu hpe naw ai, i. Lachyum gaw rau ai majaw rai nga. Dai majaw anhte langai hpra asak aprat hta mung, masha langai a prat hta hkrit ra dik htum ai gaw rau ai aten re da. Masha gaw kyin taw nga yang, n kaja ai ni hpe nau n myit ai. Rau wa yang hpa galaw na kun nga myit wa rai nga. Yanhte law malawng, ndai gaw, anhte nawku hpung masha ni yawng hpe n tsun ai nkau mi, law malawng gaw Friday night, Saturday night rai nga. Hpa majaw rau ai shana rai nga. Dai majaw anhte ndai gaw dung taw nga di, rau ai shana ra tinang kaja ai galaw kun, n kaja ai galaw kun, anhte myit chyu na lam re. Israela amyu sha ni rau ai aten re majaw, n kaja ai lam de rai wa ai. Dai majaw anhte gaw galoi mung kyin taw na ahkyak ai, ngu hpe daw kaba 31, 32 gaw mu lu ai. Karai Kasang matsun ai hte maren, lale na galaw ai Israela amyu sha ni hpe Karai Kasang gaw grai pawt ai da. Du ja ai amyu ni, baw ja ai amyu ni ngu na tsun ai hte maren, nau pawt ai re majaw, mungkan ntsa kaw na nanhte hpe hpa myit na, asai awai ngai di kau na re, Karai Kasang dagam ai. Chyum laika gaw atsawm hti yu yang Karai Kasang tsun nga, Abraham, Isak, Yaku a aru arat ni, Abraham a aru arat ni, Karai Kasang nau pawt ai re majaw, ndai gaw hpa tsun ai i nga, 32 gaw hti yu yang, Karai Kasang gaw Abraham, shi woi shapraw wa ai Abraham a aru arat ni hpe yawng hpa byin ai, shatsai kau nna da, Mawshe, nang kaw na bai hpang na ngai hpa byin ai, amyu kaba langai hpe shatai na, dai hku tsun nga. Rai timung, Mawshe hkap la ai nga, Mawshe n hkap la. N hkap la ai rai majaw, Mawshe bai tawngban ai a marang e, Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni hpe myit malai na aten jaw ai. Dai hpe anhte daw kaba 31 kaw na 32 kaw mu lu ai. Karai Kasang grai pawt ai rai timung, ya daw kaba 33, 31, 33 kaji 1 hpang dat ai hte, Karai Kasang hpa tsun ai i, nga ngai hti dan na. Bai da, Yehowa gaw Mawshe hpe, "Sa wa su, nang hte Egutu mung na nang woi wa ai masha ni," Karai Kasang shi masha ni ngu tsun ai, shi woi wa ai ngu na tsun ai, i lai wa sai aten hta. Ya gaw nau pawt ai na hpa byin ai, Mawshe, nang woi wa ai masha ni, dai hku tsun nga, nang woi wa ai masha ni da, ndai shara na pru nna, na a amyu matu ni hpe da, ngai jaw da na ngu nna, Abraham, Isak, Yaku hte hpe ngai dagam da ai ga de sa wa masu da. Na a shawng e lamu kasa mung ngai shagun dat ya nna, Hkanan, Amori, Hiti, Perizi, Hiwi hte Yebusi masha ni hpe ngai shachyut kau ya na made ai. Matut tsun ai. Ngai nga chyu hte lagut jahku lu ai mung de da, ngai nanhte hpe woi wa na made ai. Karai Kasang grai pawt ai. Rai timung, Karai Kasang pawt na shi a ga sadi hpe dawm kau ai nga, n dawm kau ai. Jaw da ga sadi hte maren, nga chyu hte lagat jahku lu ai Abraham, Isak, Yaku hpe jaw ai mungdan de nanhte sa wa mu. Matut na woi wa su, ngai jaw na re. Lam kaw nanhte hpe makawp maga na matu mung lamu kasa hpe ngai naw hpa byin ai, dat ya na. Karai Kasang gaw grai pawt ai. Rai timung, Karai Kasang gaw ga sadi hpe galoi mung grin ai re majaw, Karai Kasang a ga sadi gaw galoi mung grin ai re majaw, matut jaw ai. Shi a malai lamu kasa hpe dat ya na re. Rai timung, Karai Kasang hpang jahtum hpa tsun ai i nga, nanhte gaw da Israel amyu sha ni du ja ai amyu re majaw, Egutu mung kaw na taw Sina bum lagaw du hkra, Karai Kasang a chyeju san san hte, panglai hpe rap ai, kawsi yang hka Karai Kasang jaw ai, kansi yang Karai Kasang muk jaw ai, hpyen mu yang Karai Kasang makawp maga ya ai. Shana shani wan nhtau, wan nhtau hte i, sumwi hte Karai Kasang makawp maga ai. Israel amyu sha ni Karai Kasang hpung shingkang hpe lang hte lang, lang hte lang mu ga rai timung da, Karai Kasang hpe malap mali re nna galaw ai majaw, Karai Kasang gaw du ja ai amyu ni, rai timung, matut na sa su, lamu kasa hpe dat na da, Karai Kasang ga kaba tsun ai. Rai timung da, nanhte sa wa ai lam hta, Chyum laika gaw dai hku tsun, nanhte sa wa ai lam hta, nanhte a ka-ang kaw gaw ngai lawm sa na n re. Ga kaba rai nga. Karai Kasang pawt ai. Rai timung, Karai Kasang gaw ga sadi jaw da ai mungdan hpe jaw na matu, matut na Israel amyu sha ni hpe jaw nga ai. Hkanan mung gaw myit na nga taw nga sai, hpyen ni hpe mung shi hpa byin ai, Shatsai kau ya na, nanhte n tsang ra. Du na du hkra, lam kaw nanhte hpe woi awn na matu, lamu kasa hpe mung ngai dat ya na re, rai timung, ngai n lawm sai yaw. Dai rai nga, Israel myu sha ni hpa tsun ai i? Chyum laika gaw matut hti yu sai, okay sai. I, Karai Kasang anhte hpe mungdan jaw na pyaw ai. Yu, anhte shang wa na mungdan kaw nga ai, anhte a mayak manggang hpyen ni hpe mung Karai Kasang tsai kau ya rai na ra, kaja nga sai. Karai Kasang n lawm timung, Karai Kasang a malai lamu kasa ni lawm nga le taw, i, Karai Kasang daram makaw maka pyi rai sai. Israel myu sha ni Karai Kasang hpe chyeju dum sai law, ngu na Karai Kasang jaw ai offer rai nga ai gaw, Karai Kasang chyam dat ai lam rai nga, Israel myu sha ni hpe. Dai lam nanhte myit dik sai i? Ngai gaw n lawm sai. Rai timung, ngai jaw na ngu ai, makawp maga na ngu ai lam yawng jaw na, okay i, Israel myu sha ni? Israel myu sha ni kaja myit malai lu ai n lu ngu hpe chyam dat ai. Israel myu sha ni, rai sai law, ngu na n hkap la ai, n hkap la ai. Hpa majaw, Israel myu sha ni chye, lamu kasa wa mating lawm timung, Karai Kasang n lawm yang gaw, laga jahku de nga chyu lu ai mungdan kaw du timung, kaman lila rai nga ai. Amyu kaba tai timung, Karai Kasang n lawm yang gaw, kaman lila re. Amyu ni law htam wa rai timung, Karai Kasang n lawm yang gaw, kaman lila re. Tinang a prat hta mayak manghkang, hpyen ni hpe Karai Kasang shatsai kau jaw timung, Karai Kasang anhte hte rau n rai yang gaw, kaman lila n re, ngu ai hpe Israel myu sha ni hkawn ai, hkawn ai. Dai majaw, Karai Kasang e, Karai Kasang e, nang n lawm yang gaw, nang jaw ai chyeju ni mung anhte n ra ai. Israel myu sha ni dai tsun nga. Rai timung, anhte langai hpra kalang kalang asak hkrung lam hta, Karai Kasang anhte hpe chyeju jaw da ai, nta dum nta bungli, hpring tsup nga sai. Mayak manghkang ni hpa n nga ai, bungli hta, dum nta hta pyaw nga ai. I, kalang kalang anhte hkawm sa ai lam hta, Karai Kasang lamu kasa ni hpau sen ai a marang e anhte hpa n byin ai, i, okay nga ai. I, Karai Kasang anhte hte nga dat, n nga dat, i, hkrak nga ai, galoi mung n nga ting hpa byin ai, mai ai. Kalang kalang anhte dai hku shadu chye ai. Rai timung, ya Israel myu sha ni gaw, Karai Kasang nang anhte hte nga dat, n nga dat ngu ai hpe anhte n ra ai. Nang anhte hte galoi mung hpa byin ai, nga ra ai. Nang n nga ai rai yang gaw, nang jaw ai chyeju ni hpe mung anhte hpa byin ai, n ra ai. Na a chyeju ni anhte lu timung, nang n lawm ai chyeju gaw kaman lila re, ngu hpe Israel myu sha ni atsawm chye. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrung lam hta kalang kalang, chyeju jaw ai chyeju madu hta, dai madu jaw ai chyeju ni hpe anhte grau na marin chye. Karai Kasang hta Karai Kasang jaw ai chyeju hpang de anhte grau na hpa byin ai, hkan nang chye. Dai majaw, anhte law malawng kyu hpyi yang, Karai Kasang e, i, anhte a dum nta hta, nye a myit masin salum hta, shanu rit law, shang rit law, ngu hta, anhte ra ai lam hpe hpyi ai hta gara gaw law ai. Anhte hpyi ai gaw law nga. Hpa majaw, anhte dai madu hta, dai madu daw ai chyeju hpe anhte grau marin ai majaw, rai nga ai. Israel myu sha ni gaw n mai ai, Karai Kasang, nang n lawm ai rai yang, anhte chyeju lu timung, dai chyeju ni gaw kaman lila re, ngu hpe Israel myu sha ni hkawn ai. Hkawn ai hte maren, Israel myu sha ni hkrap ngu hkrap ngoi byin re nna, Karai Kasang hpe sakse madun ai, myit malai ai lam rai nga. Daw kaba 31 kaw na 32 kaw tsun sai, myit malai ai ngu gaw, decision, i, dawdan ai lam lawm ra, nambat langai. Nambat lahkawng, action, tatut galaw ai lam lawm ra, nambat masum, separation, ginhka ai lam lawm ra. Ya Israel myu sha ni myit malai, Karai Kasang e nang ra ai, anhte shut sai. Anhte chyeju hta, nang jaw ai chyeju hta, nang hpe anhte ra ai. Israel myu sha ni hpa galaw ai i, nga yang, kraw kata kaw na myit malai ai lam hpe hkrang hte ngu lu na matu hkrang shapraw ai. Hpun da ai ja, sumli da ai, tsawm ai lam ni mahkra hpe raw kau ai. Raw kau ai. Lachyum gaw kraw kata kaw gara hku hkam sha ai, ngu ai hpe hkrang hte madun ai lam rai nga. Hkrang hte madun ai re. Dai ni anhte dai gaw chye na ra ai lam langai nga. Dai ni anhte hkrang hte gade wa madun timung, kraw kata kaw na n lawm yang mung kaman lila re. Rai timung, ya Israel myu sha ni gaw kraw kata kaw hkam sha ai hpe tatut hte madun ai rai nga. Tatut hte madun ai rai. Dai majaw, hkum kaw gali da ai, hkawn da ai ja ni mahkra hpe raw kau ai. Yuda masha ni a matu yawn ai lam rai nga ai. Anhte Chyum laika gaw hti yu ai, Dawi hkawhkam yawn ai, bu hpun palawng n hpun ai, dap galwi ai, hka n shin ai, tsun yu ga gaw, tinang hkum tinang gade hkam sha ai ngu hpe, Karai Kasang hpe madun ai lam re, ja ni mahkra hpe raw kau ai. Ngu na hpa majaw ja ni hpe Israel myu sha ni mun tinang bu hpun da kaw na raw kau ai i? Myit malai, Karai Kasang e. Kaja ngai gaw, ndai ja ni, gumhpraw ni mahkra gaw, anhte alu bang nna Karai Kasang nang tsun ai hte maren na a hpa byin ai, sum gawde na matu rai nga ai. Ya gaw, nang tsun ai kaw n du she, anhte gaw dai ja ni hpe lang nna, ja dumsu galaw na anhte n re hku lang shut sai. Dai majaw, ndai n san n seng ai ja ni mahkra mung anhte a matu hpa byin ai, lachyum n pru sai, ngu ai a majaw, dai ja ni mahkra hpe raw kau ai lam re, raw kau ai. Kraw kata kaw hkam sha ai hpe hkrang hte shapraw ai. Dai sha i nga yang, Israel myu sha ni Karai Kasang hte hkrum na matu Mawshe gaw sum hpe gap ai. Sum hpe gara kaw gap ai i nga yang, Chyum laika gaw grau tsun nga yang, sum hpe da dap shinggan tsawmra tsan ai kaw gap nhtawm da, shawa sum ngu nna shamying wu ai. Ya dai sum gaw, taw bum ntsa kaw Karai Kasang Mawshe hpe gara hku gap u yaw ngu ai matsun ai sum n rai nga. Ya ra ahkyak na Mawshe gaw, ndai ni myit malai teng ai kun, n teng ai kun, ngu ai hpe chyam na matu, shawa sum ngu na shamying nna gap ai. Karai Kasang a sum n re, shawa sum. Rai timung, dai sum hpe Mawshe gaw gara kaw gap ai i nga yang, yawng nga taw nga ai kyem kata kaw n gap ai. Kyem hte dap shinggan, ndai dap a htaw shinggan, Chyum laika gaw ba, tsawmra tsan ai shara kaw gap ai. Jasan ai ga rai nga, jasan ai. Dai Israel myu sha ni n-gup kaw na ya tsun naw nga kun, arawn alai kaw sha re kun? Ya dap kata kaw gap ai rai nga, sum mung dap kata kaw sha rai yang, gara gaw myit malai ai kun, kadai gaw myit malai ai kun, i, ni taw re ai majaw, ni na sum kaw sa kun, kaja myit malai na sum kaw du kun, Mawshe n chye ginhka na tsang ai re majaw, tsan tsan kaw gap ai, tsawmra tsan ai kaw gap. Myit malai ai wa hpa byin ai, dingtaw sa ra ai, laksan sa ra ai bungli rai nga, shakut nna galaw ra ai bungli rai nga, ginhka ai separation. Nang Karai Kasang maga de lawm na i? Ja dumsu hpe nawku ai maga de nang ngam da na i? Ya myit malai ai ni, nanhte myit malai rai yang, Karai Kasang hte hkrum na matu, shawa sum ngai gap na re, dai kaw sa wa marit. Ya kalang kalang, anhte nawku jawng ngu dai re. Law malawng gaw nawku jawng, ya anhte shara tam ga, nawku Htingnu mari ga, ngai anhte law malawng, tinang nta de gade ni i nga she shawng myit dai rai nga re, ndai nau tsan yang, kai nau tsan ai du na n re nga tsun chye. Dai ni Israel myu sha ni hpe Mawshe tsun nga, tsan ai shara gaw, ram ram tsan ai shara gaw gap ai. Kaja wa kraw kata gaw nang Karai Kasang hpang ra ai i, n ra ai i? Karai Kasang maga de nang re i, n re i ngu hpe Mawshe chyam dat ai. Shawa ni, myit malai ai ni, ndai dap shinggan kaw gap da ai sum de du wa ai, sa wa ai. Dai wa anhte Chyum laika gaw lum nai ngu ai i, myit sasat hpe Karai Kasang n ra ai ngu dai rai nga. Nang Karai Kasang maga de tsap yang tsap, n tsap yang gaw hpa byin ai? Satan maga de rai nga. Ka-ang kaw ngu ai n nga. I, Karai Kasang a boundary gaw asan sha re. I, ahpraw hte achyang, kaja ai hte n kaja ai, tara ai hte n tara ai, lapran kaw ngu ai n nga. Ya Mawshe dai masha san ai rai nga. Masha san ai. Israel myu sha ni, kaja wa Karai Kasang maga de tsap ai Israel myu sha ni taw sum de sa nna, sa wa ai ten hta sum chyinghka kaw nga re nna, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai. Myit kaw Karai Kasang nang n lawm yang n byin ai, decision jahkrat ai. Jahkrat na hkrang hte madun ai, hkum ting kaw shakap da ja ni raw kau ai. Separation, ginhka ai, Karai Kasang hte lawm yang, htaw sum de du hkra sa na, n lawm yang ngam da na, dai rai nga. Lai wa sai, daw kaba 31, 32 kaw nga sai tsun sai, anhte myit malai ngu dai re, myit malai ngu dai re. Kalang kalang anhte n kaja ai, n galaw sai, ngu na jahkring kau gaw myit malai n rai nga. N kaja ai, n galaw sai, ngu gaw jahkring kau gaw, nang hpa byin ai, kaja ai mung bai galaw ra ai, kaja ai galaw hpang ra ai, dai re. N kaja ai, n galaw sai, n matsa sai ngu ai kaw hkring taw nga n mai. N matsa sai ngu ai kaw ga kaja bai shaga na matu mung hpa byin ai nang bungli hpang na, dai rai nga, myit malai ngu lam dai re. Sum de Israel myu sha ni sa ai shaloi da, sum kata de Mawshe shang wa ai hpe mu ai. Ndai gaw sum shinggan gaw hpa byin ai nga, sum mwi shadaw yu hkrat wa nna da, Yehowa gaw Mawshe hte jinghku shada shachyen ai zawn da, Mawshe hte myi man hkrum shaga nga ai. Anhte sum mwi shadaw yu hkrat wa nna nga, English na lachyum gaw standing i, dinggren de i, kumla madun ai lam rai nga. Ndai hpe Israel myu sha ni gaw mu re nna, Karai Kasang hpe nawku dau jau ai da. Hpa mung naw mu ai i nga, Karai Kasang gaw Mawshe hte grai jinghku zawn re nna, myi man hkrum re nna shaga ai hpe mu, mu nga ai. Myi man hkrum re, face to face nga ga rai nga. Rai timung, anhte Chyum laika gaw anhte yawng chye, Karai Kasang gaw hpa byin ai, shi a myi man mu ai ni gaw asak hpa byin ai, hkrung na n re nga. Ya ndai gaw myi man hkrum mu ngu gaw, anhte ndai gaw ka ai hte maren face to face, myi man chyaw chyaw mu hkat ai hpe tsun ai n rai nga, shi a lachyum gaw. Ya dai ni anhte Chyum laika hti na ni, masha ni chye na na matu ka ai lam re. Karai Kasang hte myi man chyaw chyaw kadai mung n lu hkrum ai. Hkrum ai masha gaw hpa byin ai, si na rai nga. Rai timung, shi tsawra ai masha hte Karai Kasang gaw myi man chyaw hkrum ai ngu gaw, lachyum gaw, Karai Kasang hte Mawshe hte ga shaga ai hte, Karai Kasang hte myihtoi ni hte ga shaga n bung ai. Karai Kasang gaw Mawshe hte myi man chyaw chyaw shaga ai ngu gaw, clearly, asan sha tsun ai, ading tawk tsun ai. Anhte myihtoi ni hpe gaw yupmang hku na tsun ai, shingran hku na tsun ai. Grai si, grai, gara hku tsun na, grai si mani ai nsen hte tsun ai. Ya Mawshe hpe gaw Karai Kasang aging agang nga na i, jinghku langai zawn nga na Karai Kasang gaw bum ntsa gaw, tsun yu ga gaw grai friendly hku na shaga ai, ngu ai lachyum hpe tsun yu ga rai nga. Gumwai n lawm ai. Dai galaw u, dai galaw yang nang chyeju lu na, n galaw yang hpa byin ai, ari lu na, asan ja re. Gumwai ga n lang ai Karai Kasang. Dai hpe tsun yu ga, myi man chyaw chyaw shaga ai. Mawshe mung Karai Kasang hte mu ai re majaw, Karai Kasang hte shaga lu re majaw, Mawshe hpyi shawn ai lam, ndai gaw mu lu. Matut na hti mat wa sai, Mawshe gaw hpa hpyi shawn ai i, nga yang, Karai Kasang hpe, Karai Kasang e, rai sai, nang Israel myu sha ni hpe nang jaw ai ga sadi mungdan de na chyeju hpe matut na hkam na matu woi wa u, nga nang shangun ai hte maren, ngai galaw na. Rai timung, lam kaw ngai hte rau hkan na gaw kadai re ngu hpe ngai hpe hpa byin ai, tsun dan rit, dai rai nga. Nang mayat tsun ai, lamu kasa dat dat na, lamu kasa de sha ngai n byin ai. Mawshe asan sha tsun ai, nang n lawm yang, dai kaw na anhte gara de n htawt dai. Dai rai nga. Karai Kasang n lawm yang, Mawshe chye nga, Hkanan du na re, rai timung hpa byin ai, kaman lila rai na re. Karai Kasang n lawm yang, Israel myu sha ni amyu kaba mai tai wa, rai timung, kaman lila re. Karai Kasang n lawm yang, Israel myu sha ni masha law htam wa na, mai byin ai, rai timung hpa byin ai, kaman lila re. Dai majaw lamu kasa hte n mai, Karai Kasang nang nan lawm ra, nang n lawm yang gaw, ngai ndai kaw na shara n htawt ai. Mawshe Karai Kasang hpe hpyi ai. Karai Kasang hpa tsun ai, mai sa, nanhte a ka-ang kaw ngai nan lawm na re. Karai Kasang ga sadi jaw ra. Karai Kasang ga sadi jaw ai hte maren, Karai Kasang matut na tsun ai, ngai lawm ai re majaw, Mawshe, nang myi man pa na re, myi man pa na re. Mawshe bai san ai, mai sa, Karai Kasang nang ngai hpe myi man pa na ngu ai rai yang, ngai gara hku myi man pa na ngu ai hpe nang sakse madun rit. Ndai Chyum laika hpe hti shaloi grai mau na zawn e i, Mawshe, Karai Kasang hte htaw lai wa sai de, Karai Kasang shaga ai kaw na Karai Kasang nsen hpe mung na ga, i, Karai Kasang shaleng dan ai lam hpe mung lang lang mu ai. Egutu mung kaw Karai Kasang jaw ai ari, i, kumla mahkra hpe, shi ram hpe mung myi hte chyaw chyaw mu ai. Lam kaw mung panglai rap ai, amyu myu Karai Kasang a hpung shingkang hpe lang hte lang mu ga ai. Rai timung, ya kalang bai Karai Kasang hpa byin ai, Mawshe Karai Kasang hpe bai hpyi shawn ai. Karai Kasang e, nang ngai hpe myi man pa na rai yang, myi man pa lu ai sakse madun rit, sakse madun rit. Mawshe Karai Kasang hpe n chye i, chye, Karai Kasang hpung shingkang hpe n mu ga ai, n mu ga. Rai timung, dai Mawshe ya bai hpyi shawn ai hpe yu yang, anhte hpa hpe chye na i nga, dai ni anhte a asak prat hta, Karai Kasang hpe anhte chye magang, grau na, chye mayu magang rai nga. Dai re. Dai ni anhte Chyum laika hpe hti yang, hti magang, grau na, hti mayu magang. Chyum laika hpe chye na magang, grau na hpa byin ai, chye na yu magang rai nga. Dai majaw, dai ni Chyum laika hpe n kam hti, n kam chye na ngu gaw, nang mayat kaw na hpa byin ai, n chye na rai nga, myit n lawm na re. I Mawshe Karai Kasang hpe chye ai. Chye ai majaw grau na chye mayu ai, mu ai, mu ga ai, mu ga ai rai majaw grau na hpa byin ai, mu mayu ai, da, Karai Kasang a hpung shingkang hte. Dai majaw Karai Kasang hpa tsun ai i nga, rai sai da, na hkum nan ngai hte rau n sa yang da, Mawshe Karai Kasang hpe tsun ai, ngai n hkawm sai re majaw, Karai Kasang gaw Mawshe hpe ngai lawm na re, nang myi man pa na re ngu hpe mung ngai sakse madun na da, nang hpyi shawn ai hte maren ngai galaw na re da. Daw kaba 33 gaw Karai Kasang Mawshe hpyi ai hpe Karai Kasang ga sadi jaw ai. Gara hku tsun ai i nga yang, gara hku nang chye lu na i, nang myi man pa ai hpe nga, gara hku Chyum laika gaw gara hku tsun ai i nga yang, na a hpung shingkang da ngai hpe madun ya e, ngu wu ai. Karai Kasang kai, nang ngai hpe Karai Kasang a man, shawa a man hta myi man pa shangun ai, ngu na nang ngai hpe tsun yang, na a hpung shingkang hpe ngai hpe madun u, mayat tsun sai. Mawshe lang hte lang mu ga ai, rai timung, ya bai mu mayu ai, hpa majaw mu ga ai rai majaw, grau na mu mayu wa ai, dai rai nga, na a hpung shingkang ngai hpe madun ya e. Daw kaji 29 gaw Karai Kasang gaw shi a hpung shingkang hpe Mawshe hpe gara hku madun ai i nga, nye a mai kaja ai hpung nga hkra na a man e ngai shalai dat nna da, Yehowa a mying hpe na a man e ngai shapraw na we ai. Hpung shingkang, ngai gara hku shapraw dan na i nga, mai kaja ai lam hpe na a shawng kaw ngai hpa byin shalai dat na re. Goodness nga ra nga i, Karai Kasang a mai kaja ai lam hpe jaw dat na re. Anhte ndai ahkying gaw myit yu ga, mayat shawng daw maga de Karai Kasang gaw ja dumsu galaw re majaw, grai pawt taw nga ai Karai Kasang rai nga, shamyit kau na, shatsai kau na, du hkra tsun ai Karai Kasang rai nga. Rai timung, ya Karai Kasang gaw, hpung shingkang hpe ngai hpang shaleng ya rit, ngu Mawshe tsun ai shaloi, Karai Kasang gaw pawt ai re majaw, ngai gara hku jeyang na, ngu ai hpe Karai Kasang n madun ai. Ngai gade na n pawt ai, ngu ai hpe Karai Kasang n shadawng ai. Karai Kasang hpa hpe sha madun ai? Mai kaja ai lam hpe madun ai. Mai kaja ai lam hpe madun ai. Mai kaja ai hpung shingkang hpe Karai Kasang madun ai. Dai ni, anhte Karai Kasang ngu ai shaloi, Karai Kasang gaw kaja ai daw mi, n kaja ai daw mi, teng ai daw mi, n teng ai daw mi n re. Dai ni anhte nawku ai Karai Kasang gaw, anhte English hku galoi mung tsun ai, "God is good all the time." Karai Kasang gaw mai kaja nga ai. Gara ahkying hta mai kaja ai, aten shagu hta galoi mung mai kaja ai Karai Kasang rai nga. Israel myu sha ni nanhte ga madat ai ting, n madat ai ting, ngai gaw hpa byin ai? Kaja ai Karai Kasang re. Nanhte du ja ai rai rai, baw ja ai rai rai, myit ja ai rai rai, ngai gaw hpa byin ai? Mai kaja ai Karai Kasang re. Dai ni anhte God is good, i, Karai Kasang, anhte nawku ai Karai Kasang gaw, anhte nawku ai masha ni hta hkan nna galai shai mat ai Karai Kasang n re. Galoi mung kaja ai lam hta agrin nga ai Karai Kasang re, ngu hpe mu lu. Karai Kasang gaw shi a hpung shingkang hpe gara hku shalai i nga, dai gaw Chyum laika gaw gara hku ka i nga, dai hku tsun ai. Nye myi man da, Karai Kasang gaw nye a hpung shingkang na shawng kaw na ngai shalai dat na re da. Rai timung da, Mawshe e, nye myi man mu lu na n re da, hpa majaw nga yang da, nang chye hte maren, mu ai masha gaw hkrung lu na n rai nga ai. Mawshe n ging dan ai hpe hpyi rai nga, Karai Kasang a hpung shingkang hpe mu mayu ai. Dai ni anhte Karai Kasang a hpung shingkang hpe mu mayu ai, ngu na hpyi ai marai gade nga kun? Kalang kalang anhte n chye na, na hpyi shut ai ni mung law law rai na re. Ya Karai Kasang gaw madun na re da, Mawshe hpe. Rai timung, na Mawshe nang myi man chyaw chyaw gaw n mu lu na re yaw da. Hpa majaw nang mu ai rai yang, nang hpa byin ai? Si mat na re. Dai ni glory ngu ai shi a lachyum gaw, weight, heavy ngu ai lachyum rai nga, grai li ai, i, grai kaba ai, Karai Kasang a hpung shingkang hte anhte shinggyim masha a hpung shingkang ni n mai, anhte hpa myit ai, n dang hkam ai, ngu ai lachyum re. Dai ni anhte ji grawng rim ai nkau mi i, ndai jak ni mu i, grai tsawm ai, wan lim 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 re, shana hkan e, nta gaw shatu da yang, ji grawng ni sa wa, tsan tsan nga yang hpa n byin nga, ni yang hpa byin ai, chyu chyu na na hkru mat wa. Dai hku rai nga, Karai Kasang a hpung shingkang gaw kaba re majaw, masha hte ni n mai, ni yang masha gaw n dang hkam ai re majaw, si mat wa na re. Rai timung, Karai Kasang gaw gade mai kaja ai ngu shaloi, Mawshe hpe tsun ai, rai timung, nang hpyi re majaw, ngai jaw na re. Rai timung, ngai jaw ai hpung shingkang gaw, nang dang hkam lu ai daram, ngai jaw na, nang hte ging dan ai daram, ngai madun na re. Dai rai nga, Karai Kasang a hpung shingkang madun ai shaloi, Chyum laika gaw gara hku tsun ai i, nga, Mawshe e da, nye a mai kaja ai hpung shingkang na a shawng kaw na lai mat wa yang, Mawshe n si na matu, mu gaw mu lu ting n si na, hpung shingkang gara hku re madun u nga hte maren Mawshe mu lu na matu, nye a hpung shingkang lai wa yang da, lungkrang e nang hpe ngai bang da na re da, lungrawk kata kaw nang hpe ngai bang da na re da, hpung shingkang lai mat wa hkra da, nang hpe ngai lata hte makawp maga da na re, makawp maga da na re. Dai ni tsawra ai nu wa ni, Karai Kasang gaw anhte chyeju ni amyu myu hpyi ai. Rai timung, kalang kalang anhte hpyi ai chyeju ni anhte mahkra n lu yang, hpa myit daw na lam n nga. Hpa majaw, Karai Kasang jaw ai mai kaja ai lam gaw anhte hte ging dan ai hpe jaw ai, ngu ai hpe anhte galoi mung matsing da ra. Karai Kasang nga manga chyeju ni mahkra hte jaw yang, anhte n ging dan ai re majaw, anhte ndai lit hpe hpa byin ai, n lu hpai. Ngai gaw atsawm sha chye na, ngai galoi mung tsun tsun ai i, ngai gaw ma 10 lu mayu ai la rai nga. Rai timung, Karai Kasang langai sha jaw ai. Rai timung, dai ni ngai chye na, Karai Kasang gaw ngai ma 10 lu yang, ngai n dang bau na re majaw, ma langai sha jaw ai. Ngai hte ging dan ai chyeju hpe jaw ai. Ya dai ni dai re. Nkau mi lahkawng ging dan ai lahkawng hpe jaw ai. Masum ging dan ai, mali ging dan ai Karai Kasang jaw ai. Nang hte ging dan ai chyeju mai kaja ai lam hpe jaw ai. Lai wa sai aten hta, ya n nga masai, Sara kaba Reverend Doctor Hkalum hte shaga ga ra i. Shi gaw gara hpa tsun ai i nga, hka hkum mung na, hpaji n chye, rai timung, grai gumhpraw lu ai, i, ja nhkun htu na, grai lu su ni na lam matsun nga. American dollar nga yang million kaba lu ni rai nga, rai timung, grai htawk hka hkum mung hpaji n chye, i. Dai zawn ngai Sara Hkalum hpang hpa tsun ai i nga, Sara ngai mung myit yu ai, ngu. Ndai anhte taw namga na hpaji n chye na sut du kaba ni byin mat wa, shanhte daram ngai she gumhpraw lu yang gaw, ngai mai manya mat ai, ngu i, Sara Hkalum hpang ngai tsun ai. Sara Hkalum ngai hpang hpa tsun ai nga, e, Bawm Lup da, dai majaw nang hpang, nang hte n ging dan ai re majaw, Karai Kasang nang hpang n jaw ai rai nga ai, da. Dai ni anhte hpe dai hpe chye na ra, dai hpe chye na ra. Masha shagu ma mali lu n re, masha shagu ma 10 lu n re, masha shagu bungli kaja lu n re, masha shagu nta kaja lu n re, mawdaw kaja lu n re, chyeju n bung ai, rai timung, anhte chye na na gaw, Karai Kasang jaw ai mai kaja ai chyeju gaw na a matu hpa byin ai, lung lau ba re, dai re. Mawshe mu lu ai da, shi hte ging dan ai daram Karai Kasang a hpung shingkang hpe madun ai, madun ai. Dai ni anhte Karai Kasang shinggyim masha ni hpe matut mahkai ai shaloi, anhte chye na na lam mali nga. Karai Kasang gaw dai ni anhte hpe htawng madun ai, shi kadai re ngu hpe madun ai, bum ntsa kaw Mawshe hpe madun ai zawn, dai ni Karai Kasang shi kadai re ngu hpe makoi magap da ai lam ni mung n nga ai, nga ai. Hpa majaw, Karai Kasang gaw shi makoi amyu na makoi magap da ai, n rai nga ai. Shi kadai re ngu hpe hpring tup chye na matu, anhte shinggyim baw nu hte hpa byin ai, n mai byin ai re majaw, shinggyim masha ni chye ging chye ang ai daram Karai Kasang gaw hpa byin ai, hpaw hpyan dan ai lam re. Maga mi hku yu nga, Karai Kasang hpe anhte chye lu na matu, hpring tup chye lu na matu, n mai byin ai. Dai majaw ngai galoi mung tsun tsun ai i, Karai masa grai tsun ai ni, Karai Kasang gaw gara hku re, gara hku re nga, ndai gaw myit ai lam sha rai nga. Nang gade Karai masa hta PhD gade mung kahtap u ga, Karai Kasang a lam hpe nang hpring tup gara hku mung n chye. Dai ni shinggyim masha a baw nu hte Karai Kasang a lam hpe hpring tup chye ai nga yang, dai Karai mung Karai Kasang n rai sai. Dai rai nga. Karai Kasang gaw, dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe revelation, reveal, hkaw hpyan dan ai lam ni nga ai zawn, Karai Kasang gaw makoi magap da ai, magap da ai lam ni mung nga ai. Nambat masum, Karai Kasang gaw chyeju jaw ai lam ni nga ai zawn, dai chyeju hpe hpa byin ai, makaw maga ya ai lam mung nga ai. Dai ni chyeju, ja gumhpraw chyeju, Karai Kasang sha lu jaw ai n rai nga, Satan mung lu jaw ai, Chyum laika gaw dai hku tsun ai. Rai timung, Karai Kasang gaw chyeju sha jaw ai n re, ja gumhpraw sha jaw ai n re, dai ja gumhpraw hpe Karai Kasang gaw hpa byin ai, makaw maga ya ai chyeju mung jaw ai. Dai ni Myen ga hku tsun nga nga yang, ချမ်းသာခြင်းကို စာတန်ကလည်း ပေးနိုင်တယ်။ ဒါပေမဲ့ ဘုရားသခင်ရဲ့ ကွယ်ကာစောင့်မမှု မပါရင် ချမ်းသာခြင်းက စည်းစိမ်ဖြစ်မလာဘူး။ Dai rai nga. Dai ni Karai Kasang anhte hpe chyeju jaw ai, chyeju sha jaw dat ai n re, dai chyeju hpe anhte jaw ang ai hku na chye lang na matu, Karai Kasang a makaw maga ai shading shara ai lam mung n lawm ai i? Lawm ai. Dai majaw myit tsun ai, ngai mung, ja htu, lungseng htu re na, dollar i ya na sut du ni zawn, million kahtap she lu ga nga yang gaw, nta gaw dung rai na, ndai gumhpraw ni myit myit rai na, mai mana ma dai. Tsun yu ga gaw, n ging dan ai chyeju rai nga ai, masha gaw anhte hte ging dan ai hpe she Karai Kasang jaw ai. Dai majaw masha ni byin jahku mung tinang n byin ai. Rai timung, anhte ya chye na na gaw, anhte hpe shabyin da ai lam gaw, ngai hte ging dan ai chyeju rai nga ai. Nye nta na nye kahkri kasha langai gaw, hpang shani license sa hpyi na nga, kyu hpyi jaw nga, ngai kyu hpyi jaw. Karai Kasang e, ging dan ai rai yang, shi hpang mawtaka license awng shangun ya rit, ngu i. Hpang shani sa hpyi hkrat ai. Shi hkrat ai pawt na wa, tsaba nang rai nga, ngai hpa ging dan yang jaw nngai rai majaw, ya ngai hkrat sai nga. E, nang n ging dan chye rai majaw, Karai Kasang n jaw ai rai nga ai. N ging dan na jaw dat yang, nang hpa byin ai? Mawtaw lam ntsa lung, mawtaka adawt, hpa mung mai byin u. Anhte chye na na ahkyak ai. Dai ni anhte chyeju ni hpe hpyi ai, kalang ta n lu ai, Karai Kasang n lu jaw ai n rai nga, anhte hpyi hpe Karai Kasang n na ai n rai nga, anhte hpe jaw da ai chyeju gaw anhte hpe ging dan ai chyeju re ai majaw, chyeju sha jaw n re, Karai Kasang gaw jaw da ai chyeju ni hpe mung hpa byin ai, jaw ang ai hku na chye lang na matu mung, galoi mung anhte hpe shading sharai nga ai. Daw kaba 33 ginchyum dat jang, Karai Kasang n lawm yang, Israel myu sha ni lu na rai nga ai, nga chyu de lagat shagu lu ai mungdan ngu mung, kaman lila re. Karai Kasang n lawm yang, amyu kaba tai na ngu ai chyeju mung, kaman lila re. Karai Kasang n lawm yang, mungkan ting chyam bra law htam wa na ngu ai mung, kaman lila rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, ya dai ni, anhte law malawng, anhte Myen mung na sa wa ni, anhte mungdan ra ai, amyu kaba tai mayu ai, law htam mayu ai. Rai timung, ahkyak, Israel myu sha ni anhte hpe sharin ya nga. Karai Kasang e, lamu kasa ram hte anhte n law ai. Nang nan anhte a ka-ang kaw n lawm ai rai yang, anhte dai kaw na n sit ai. Tsun yu ga gaw, dai chyeju ni kaman lila re, nang n lawm yang. Rai timung, nang lawm ai rai yang, ya anhte nga nga ai sai bru jang mung, laga jahku hte nga chyu lu ai shara n mai byin ai i? Mai byin wa ai. Dai re. Dai ni anhte amyu sha ni, anhte dinghku kata, anhte dinghkrai a asak hkrung lam hta mung, ahkyak ai gaw Karai Kasang rai nga. Karai Kasang anhte hte nga nga ai, ngu ai, Karai Kasang a hpung shingkang hpe anhte gara hku mu lu na i? Dai prat hta. Ya, Yawhan laika daw kaba 1 daw kaji 14 hpe hti na ngai hpungdim. Hpa tsun ai nga, dai mungga gaw da, masha a hkum shan dagraw la nna, chyeju hte tengman hpring let, anhte hta nga nga yu sai rai nna da, Kawa hta na kasha shingtai a hpung shingkang zawn, anhte shi a hpung shingkang zawn, anhte shi a hpung shingkang hpe mu lu saga ai. Kawa a hpung shingkang kasha Madu Yesu kaw rawng ai. Madu Yesu ngu gaw mungga hku na, hpa byin ai, masha a hkum shan hku na, asak hkrung na mungkan ga de yu wa. Dai majaw hpung shingkang hpe mu lu na matu, dai ni anhte gara kaw mu lu ai i? Chyum laika kaw mu lu nga. Dai ni anhte hpung shingkang hpe Karai Kasang e madun rit ngu gade marawn, Chyum laika n hti yang, mu lu na lam n nga. Dai ni hpung shingkang hpe anhte law law mu mayu rai yang, Chyum laika hpe law law hti ra. Dai sha rai nga. Dai ni anhte langai hpra a asak hkrung lam hta, Karai Kasang jaw ai, America mungdan kaw du ai, Grand Rapids kaw nga ai, jaw da ai hkawhkang ni yawng maren re, nayi 24, bat mi hta 7 ya lu ai, langai hte langai a asak hkrung lam hta hpa majaw shai mat wa ai. Nang Karai Kasang a hpung shingkang hpe gade hkam la, n hkam la? Lachyum gaw nang mungga a ntsa hta gade asak hkrung ai, n hkrung ai, ngu ai gaw madung ai rai nga. Sara nu wa ni, n kam yang chyam yu mu, n kam yang chyam yu mu. Chyum laika hti ai dum nta hte Chyum laika n hti ai dum nta, maga mi hku tsun nga, Karai Kasang a hpung shingkang hpe marin ai dum nta hte, Karai Kasang a hpung shingkang gaw kalang kalang du ting rai sai law, nga dum nta, na wa yang hpa shai mat wa ai. Dai re. Dai majaw, dai ni Karai Kasang a hpung shingkang ngu gaw, mungga rai nga ai. Mungga hta Karai Kasang a hpung shingkang lawm nga ai. Karai Kasang a hpung shingkang, Karai Kasang shi nan nga ai rai yang, Israel myu sha ni tsun ai, tsap taw nga ai shara mung, nga chyu hte lagat shagu lu ai lam re. Karai Kasang e, nang n lawm ai rai yang, nang jaw ai ga sadi mungdan mung anhte a matu hpa myit marin na lam n nga ai. Dai re. Dai ni anhte lu su ai, ngu su ai, Karai Kasang a chyeju, Karai Kasang a hpung shingkang mungga de asak hkrung na ahkyak ai. Dai ni anhte nta kaja, mawdaw kaja, i sofa kaja nga nna, i Karai Kasang a hpung shingkang, Karai Kasang a chyeju mungga gaw anhte asak hkrung ai n rai yang, ndai lu su ai lam ni kata gaw anhte galoi mung n pyaw ai. Rai timung, anhte mungga hta asak hkrung ai, i mungga kaw na Karai Kasang a hpung shingkang hpe anhte galoi mung hkam la da ai rai yang, tsawra ai nu wa ni, nta gaw panyep shaje de mung nga u, anhte a kraw kata gaw galoi mung pyaw ai chyeju hpe lu la. Karai Kasang tsun ai dai rai nga, mai kaja ai lam hpe ngai na a shawng kaw na hpa byin ai, shalai na re. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga, grai chyeju kaba sai.